Ub, yuav cem cas. Koj tag yib tias kom muab npau ces kom cem na yom. Ub, yog yog. Ces cem xwb mog, tuaj cem cas los cem mog. Ces koj tuaj tom koj, kuv tuaj tom no wb cem yog. Cem ntej tso. Cem ntej los? Ua li, lub hauv lub kauv, cas koj yuav mus khwb zoo tag npaum li? Koj los dub los dub, ceb muag los ceb muag. Cem li koj na. Kuv cem los. Ua li lauj kaub, cas koj yuav zoo ib yam lauj kaub li? Cem no yog. Yog. Koj tseem ua mov peb noj thiab, kom peb txhob tuag tshaib pem hav zoov no thiab yog. Koj tau zoo nyob tsis nyob, koj tseem hais tias kom wb los muab koj cem thiab yog. Yog, yog. Lauj kaub xwb, koj txhob nrog peb tuaj me. Koj tseem tuaj kom peb tsis tuag tshaib thiab. Koj tseem nyob tsev kom peb tuag tshaib. Lub hauv kaub a, xav tsis nyob rau ntawm tsev, tuaj rau peb tuaj thiab. Ob, me pheej tshev tus tsi na? Ua, pas tas koj twb tias kom yog dej mus npau ces kom wb cem lub hauv kaub ces wb cem lub hauv kaub mog. Yog. Yog li me na, kuv tsis tau kom me tshev hauv lauj kaub li me na. Kuv kom me cem lub hauv lauj kaub li nuav mam li mus muab ntsab lug rau huv ua mov peb noj na. Li no yog cem lauj kaub no. Nuav ces peb tas cem lauj kaub, cem hauv lauj kaub no mus. Ntuj, xav heev xav heev, nrog cov Hmoob Ntsuab tuaj no qhib lauj kaub tsis qhib hauv lauj kaub yog cem cem no ces tsis cem xwb yog. Tshem tsis tshem cem lauj kaub yog. Muab ntsab ua hmo, muab txhuv los ua hmo noj yog. Koj yog rau hauv lauj kaub haus mov a? Yog mas, kuv rau lauj kaub ntu mov peb noj mas. Ua mov peb noj. Es lawv los muab ntsuab tias ua no ces cem, ua no ces yog kaw no los? Kuv tias cem hauv lauj kaub nuav mog. Hais lus ces hais kom tag tag, hais tias cem cem no luag tsis cem xwb yog. Kuv tias cem hauv lauj kaub lawm ntag os, ces ua mov peb noj kuv mus pw na. Ncu ntsoov ib plag muab choj lug huv kuv yoov xab lej tsis tus na. Muab ntsuab hnav tshoo nplis no, hais lus ces hais kom tag kom luag thiaj tau taub luag nkag siab yom. Cem lauj kaub cem lauj kaub no ces tsis leej tuaj tog cem. Mov kuv no. Tsis tas no. Puas tau yog yij kom yij yuav vov choj no seb koj hais cas. Yog yog. Ub, xav tau yog. Puas tas peb tuaj pug nram kev nrad na, es peb tuaj tau tau tus choj ne. Kuv nyuaj los kwv choj mas rau yij vov mog. Wb kwv choj yij vov wb mam vov pais yog. Yog. Peb ne. Kwv choj, yij vov. Ua, xav, no twb muab tus choj ne. Ua, lawv ua hla tus kub no yog. Ua, wb tsis tas nqa tus puag nrad nqa tus no xwb. Tus no, tus puag nrad deb deb nqa tus choj no peb, koj nqa tus koj, kuv nqa tus no, tus vov nyab nyab. Koj, kuv choj los mus, kuv tus koj. Mas cas yawm yij yuav ho yuav vov choj no. Thaum yawm yij no mas vov nyuaj dhau, tsis vov pam vov choj. Yog, wb nrog yawm yij tuaj, yawm yij hais tias kom vov choj xwb tsis vov pam, lauj kaub los tias kom cem, tias kom qhib no tias kom cem. Yog nrog cov Hmoob Ntsuab no tuaj mas ua hauj lwm nyuaj kawg nkaus yog. Tuag tsav tej no no yoov tom tom no nws maj vov choj. Yuav vov cas? Yuav muab vov cas ne, yawm yij thiaj li yuav tsuag los ne. Vov kiag no rau pem no. Yog, yog thiab vov tas, yawm yij niag loj loj siab siab. Vov no tuaj yoov tsis tom yawm yij os yog. Wb pais ntej taw nrad pais. Ces leb choj ib vos ces ib teg mam pw xwb. Tsaug lauj. Ub, tuag khuam saum a. Ub, lawv nce ntoo muab lauj. Yog, nce ntoo muab ces laib noj na. Khuam sib tag npaum thiab. Twb tus thiab tsis nce tsis laib muab. Ub, nce tsis tau li. Ub, Npab, choj ne, yawm yij no, twb vov choj twb nqa choj rau vov tsoom tim, npaum kuv yoov tom os. Tau vov toj tsis vov twj ywm nti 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 thiab tiag. Yog tsoom npau suav puag hluas nkauj npau suav zoo li thaum nws thiaj no, mus hu thaum nce saum ntuj ob xab ntag lauj. Yog, yog. Seb nws muab nws niag choj kaum kaum yog. Yog mas, koj mus tsa lawm. Yawm yij no mas ntau ntau neeg os, koj mus tsa qhov khuam sib haum mas caum ncaws rau. Koj mus tsa. Ua li mas, tsis tsa kuj tsis tsa yom. Ntiab taw xwb. Tav saud na yog. Tsim yog. Thaum ntshe kua tooj kua hlau si nrog zis xwb os, ntub tas li yog. Yog, ces yog laib mus lob nplooj qhua los so yog. Yog. Dab laug, ua cas tus ntoo ho tsuam kuv? Ua, choj yog no niam ntoo na, tus no choj no ho na, yawm yij ho. Yog mas yawm yij. Koj twb tias koj vov choj ces wb thiaj pais kwv puag nram kwj ha no koj vov. Koj ces koj ntag mog. Dab laug, cas mej ruam lawm? Kuv niaj yog has tus nuav, kuv has dlaim choj peb vus vus ho. Ua cas mej tsis muab dlaim choj kuv vus es kuv yoov tus kuv tej nuav lab tag li, mej muab tus ntoo nuav lug tsuam kuv tug tsi no? Yawm yij, tus tsis muab choj vov cas? Wb mus nrhiav tsis muaj cov tus choj uas ua ib daim choj ne. Wb mus nrhiav cov muaj ua ib tug ne yog. Vov choj ces yuav no mas. Mej muab tus ntoo no tsuam kuv mas tsis paub hais li dab laug. Kuv npau suav, kuv moog tua koj cov nag ncuav na. Muaj ib tug nag ncuav kuv tua, nws khuab saum ntoo na, kuv dlaum moog muab, kuv dlaum moog txug ntawm ib nta na. Kuv dlaum moog tsis tau lawm, kuv poob rov lug, kuv lug khuab ntawm tus ntoo, dlaum mus cas los dlaum tsis moog li os. Dlaum moog tsis tau li na, kuv yuav lug tsis tau, kuv yuav lug tuag ntawm hov. Yog mej muab tus ntoo nuav lug tsuam kuv na, kuv txhaj le npau suav le hov na. Ub, txaus ntshai kawg, yog tag tag mas kuv lug tsis tau li os. Mej txhob muab tus nuav tsuam kuv na lwm zaag na. Dlaim choj mas, puag ta kuv, mej muab dlaim choj lug rua kuv vus mas, puag ta zoo nkaus mej twb aub dlaim kawg na. Dlaim nuav tuaj, dlaim choj na. Dlaim nuav coj lug vuv kuv le nuav mas yoov txhaj le tsis tus os. Ntuj, yawm yij, yawm yij, daim koj tsis yog daim choj, daim koj yog daim pam xwb. Choj mas yom, daim wb nqa vov koj no, daim koj mas daim pam xwb yom. Koj tseem tias wb muab tsis yog rau koj vov, wb twb muab daim choj rau nws vov kiag ntag yog. Ua, peb Hmoob Leeg mas dlaim nuav dlaim choj na, ho tus nuav mas tus ntoo xwb, meb moog nqa twg lug no. Tuaj kuv npau suav tsis zoo le. Dlaim nuav, dlaim nuav mas yog dlaim choj, dlaim nuav vuv mas yoov txhaj le tsis tus yug na. Dlaab laug, zag meb ncu ntsoov, kuv has tas dlaim choj no ces meb lug muab dlaim nuav lug rua kuv vuv na. Koj twb yog vov choj ces kuv thiaj chom mus xawb pob nram koj hav nrad tag nrho cov koj hav nrad tu txhia lub ces pom tus choj no lawv muab tuam hla no ces choj hla hav ces chov tsis nqa los hab choj yog. Tus no ces lawv muab tuam choj hla kwj ha ntag mas yog. Koj tias vov pam no mas thiaj li ua yog, vov choj ces lawv tsis xav tias yog choj no. Dlaim nuav mas mej Hmoob Dlawb mas tas dlaim pam no, peb Hmoob Leeg mas dlaim choj, peb Hmoob Leeg na. Ho tus nuav mas tus puab tuam hla hav ho mas tus choj tus nuav na. Tus choj los nej tus choj, ho daim pam los nej ua daim choj, no tus nyuj nej puas hu tus nyoj no mas. Cas dlaab meb yuav ruag luaj le. Tus nyuj ces peb tsis hu tus nyuj ib yam mej hab xwb los mas. Tus nyuj peb nim hu tus nyoj. Meb mus puas tau laib mos, ua laib mos ces noj mos yuav pw os, tsaug zug laib. Tau mas, sawv los. Dlaab laug, koj twb lug ua ntej lawm. Los los. Neb los ces npaj wb mus tsev, neb mus pom na. Moog ces moog xwb las, moog tsev na. Ob peb hmo no tsis muaj nag ncuav tua li. Ub, tau nqaj noj li, moog ces moog tsev, muaj nag ncuav li. Khaub koob hnab rau tsev. Moog, moog tsev. Yawm yij txhob hais li ntawd ces peb twb tau nag ncuav noj los mas.